Bilten Nouvel, bonswar. Ozordi, Lendi le 10 Desanm, nou konmans avek bann gran tit. Konsey Minis i aprouv lentrodiksyon en nouvo kad ki permet Minister Ledikasyon anploy tanporerman bann endividi pour ranplas bann ansenyan ki absan pour bann gran peryod letan. Travayer zidisyer, lapolis e proteksyon sosyal pe diskit lo pli bon fason pour donn proteksyon bann temwen, sirtou zanfan, letan zot pe donn levidans an kour. Nouvo polisi nasyonal lo salte i vin an fors lannen prosenn pour asire ki salte i ganny byen zere. Prezidan Franse Emmanuel Macron i ekspekte adres pep Franse dan ankor 2 zerdtan. E dirizan plis ki 150 pei in dakor pour etabli en plan pour evit soufrans e konfizyon migrasyon dan lemonn. Nouvel an detay aprezan. Konsey Minis in aprouv lentrodiksyon en nouvo kad ki permet Minister Ledikasyon pour tanporerman anploy bann endividi pour ranplas bann ansenyan ki absan pour gran peryod letan. Bi sa progranm Teacher Relief Cadre pour fer ki zanfan pa perdi ler en ansenyan i absan e osi pour fer ki ansenyan pa bezwen al ranplas zot bann koleg ki absan. Sa Teacher Relief Cadre pou kouver bann ansenyan ki absan pour bann peryod letan 3 mwan an montan. Dan kad sa progranm, en ansyen ansenyan oubyen endividi ki annan leksperyans fer lekol pou kapab ganny anploye lo en baz tanporer pour ranplas sa ansenyan pandan letan ki i absan. Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Primer ek Ledikasyon Segonder, Dokter Odile de Comarmond, i dir ki bi sa progranm se pour tir presyon al ranplase lo ansenyan ki deza zot menm annan en lanplwa ditan tre sarze e osi pour anpes bann zanfan perdi. E konpare avek en part-time teacher, li i pou annan son full load parey sa teacher ti pou annan. Savedir li i pou bezwen ensure ki i annan son preparasyon, ki i pou fer son assessment, konmsi tou keksoz full load, ki pou parey en teacher, en fason ki nou asir kontinite, alor son lapey i pou parey sa teacher, parey sa ki sa teacher ti pou gannyen. Son full load, son full lapey parey. Dokter de Comarmond i dir ki byento endividi ki enterese pou kapab konmans fer laplikasyon pour ganny anploye anba sa kad. E nou anvi osi ki lekol i pran sa responsabilite pour rod son bann kandida. En fason ki parey dan rezyon parfwa, i annan bann teachers ki swa in pran early retirement oubyen bann qualified teacher ki la around ki kapab vini pour vin fer sa relief teachers pour sa pti peryod letan. Aprezan nou, nou pou ranmas sa, nou met dan nou record, konmsi ki nou ava annan nou en pool of teachers, en fason ki letan i annan enn ki pe dir wi, i pe al son maternity leave pour 4 mwan, oubyen i pe al son sick leave, oubyen whatever leave ki i pe ale, nou konnen pour dir nou annan en pool teachers la ki nou kapab rely lo la. E nou, nou pe esey met lanfaz en pti pe lo teachers ki annan sa kalifikasyon. Konmsi pa nenport ki, oubyen si en teacher ki napa sa training qualification, me selman omwen in teach pour en peryod 5 an oubyen plis. Me eski bann ansyen ansenyan pou ganny atire par sa kad, prenan kont ki deza minister pe ganny difikilte pour rekrit ansenyan a plen tan e menm bann lo baz part-time? Mon mazinen pou annan en response akoz lafason ki nou pe fer li. Par egzanp, zot pe, dizon parey annan ler part-time. I annan dimoun pa le tro tro vini part-time, i dir wi, pa vo lapenn part-time akoz sa ti grin larzan, apre napa kontinite, ou konnen, e sa. Me olye sa, i striktire, e zot konnen pour dir zot pe ganny zot benefis parey nenport ki teacher ti pou gannyen. E la ki minister pe entrodwir en kad pour kouver bann ansenyan ki absan pour bann long peryod letan, eski i annan keksoz ki pe ganny fer pour bann ansenyan ki bezwen al kouver zot bann koleg ki absan souvan, par egzanp 1 ou 2 zour par semenn? Pour le moman nou pa ankor kapab arive fer li, me selman ki nou ti pe regarde, nou la ki nou ti pe fer la, nou pe fer en audit pour nou regard workload en pti pe. En fason ki ou ava regarde lekel ou pe al anvoy ranplas sa bann teachers. Ou pa pran en dimoun, par egzanp, ki deza li menm li annan en full load pour ou fer li ale al osi kouver bann lezot. Konmsi sa ou bezwen regarde bann dimoun kekfwa ki zot load i en pti pe pli pti gin pour ou fer zot ale al ranplase. Tou sa bann keksoz nou pe regarde. Dokter de Comarmond i dir ki provizyon in fer dan bidze pour anploy sa bann ansenyan tanporer e zot pe ekspekte ki konmansman larantre sa bann ansenyan ava kapab konmanse. E dan son rankont semenn pase, Konsey Minis in osi aprouv sinyatir en lakor avek Minister Ledikasyon Lazanbi ki pou permet lesanz dan domenn ledikasyon e prensipalman rekritman bann ansenyan Zanbyen. Dokter De Commarmond i dir ki an se moman i mank 46 ansenyan lo nivo segonder e zot pe ekspekte ki sa bann ansenyan Zanbyen i kapab ranpli en pe sa bann mank. Dokter De Commarmond i dir ki depi an Out sa lannen, i annan 48 ansenyan Zanbyen ki'n ganny mete dan bann lekol atraver pei pour pas atraver en prosesis adaptasyon. Menm si o komansman ti annan sa sok lo kote disiplin, i dir ki keksoz pe al ase byen e zanfan pe adapte, lefet ki i dir lafason ki bann Zanbyen i koz Angle i en pe pli kler. Menm sa, i dir ki i annan serten laspe progranm letid ki Lazanbi pa parey pour Sesel ki minister i bezwen pran kont. Dan zot pei, zot napa IGCSE. Zot pa pe fer sa IGCSE, alors i annan serten adaptasyon ki zot bezwen fer. Sirtou parey bann areas parey ICT, konmsi ki en pti pe pli technical. So, konmsi zot progranm ICT i en pti pe byen striktire, ki petet zot pa pe fer li koumsa laba, akoz laba zot annan zot en lot sistenm. Alors, parfwa i annan sa bann forma, menm si nou'n fer provizyon pour donn zot en pti pe training, pour training lo sa progranm IGCSE, me i annan ki pa'n kapab tenir. Annan de ki'n ale, be larestan zot pe esey cope. Me akoz pran ansenyan sorti dan en pei ki son progranm letid i diferan avek sa ki Sesel pe swiv? Pa bokou pei ki ofer IGCSE. Ou konpran? Bokou lezot pei Lerop i ofer, me dan Lafrik zot menm, zot in konmans avek IGCSE, apre zot in al lo zot prop sistenm, akoz zot annan zot sistenm ki etabli, zot sendika, zot legzamen, zot sistenm legzamen i nasyonalize. I pour zot ki ganny rekonnet, ou konpran? Be nou, nou pa ankor arive sa nivo, nou ankor pe rely lo IGCSE. Me selman an realite, menm konmsi sak sa bann pei Lafrik ki ou pou al tap laport pour ganny teachers, zot tou zot annan zot sistenm legzamen ki pa neseser. Savedir nou ki bezwen prezan aranz nou, petet nou, nou annan nou teacher Seselwa, met nou bann teacher Seselwa pour teach nou IGCSE, ki nou fasilite. Prezan met zot en pti pe pli ba, konmsi nou, nou bezwen prezan internally aranz nou. Dokter De Commarmond i dir ki aktyelman lo nivo segonder, i mank 46 ansenyan pour bann size tel ki lasyans, matematik, zeografi, ICT e PSE, me ki sa pa vedir zot pe al pran 46 ansenyan Zanbyen pour ranpli sa bann plas. Akoz dan sa 46, i annan ki nou'n fini interview lokal ki nou pe al pran. I annan bann areas, parey ou konnen, ki nou pa kapab pran Zanbyen, parey letan ou get larelizyon, ou pe get franse, ou pe get lezot size, i annan bann size konmsi ki ou pa pou telman pran laba. Me i annan bann lezot pei ki nou osi annan kontak, me osi lokal nou pe advertise pour nou kapab regarde. Prezan letan nou'n fini tir tousala, nou a regarde konbyen ki reste bann areas pour nou kapab prezan retourn kot Zambia pour nou kapab ganny sa bann teachers pour lannen prosenn. Aktyelman dan sistenm, i annan en pti pe plis ki 300 ansenyan etranze, diferan nasyonalite, ki pe ansenny dan bann lekol, parmi Sri Lankan, Endyen, ansenyan sorti Fiji, Philippines, e osi bann lo kontinan Lafrik, ki enkli Kenya, Botswana e lezot. Avek sa nouvo partenarya avek Lazanbi, eski pa i paret ki minister pe fer letour diferan pei pour kapab rekrit ansenyan? Pour le moman, nou napa bokou swa. Me par kont, nou pe travay lo la. Ou konpran mwan? Nou pe travay lo la avek site pour nou kapab regarde ki mannyer nou kapab resansibiliz nou bann zenn pour pran lansennyman. Dokter De Commarmond i dir ki minister pe osi fer plizyer zefor pour retenir bann ansenyan ki deza dan sistenm, parmi sa progranm Teacher Relief Cadre ki i dir pou ede. Zis pour note ki sa progranm pour rekrit ansenyan sorti Lazanbi in ganny fer lo nivo gouvernman le de pei, e sa bann ansenyan pou annan en kontra 2 an. Travayer zidisyer, lapolis e proteksyon sosyal pe diskit lo pli bon fason pour donn proteksyon bann temwen, sirtou bann zanfan, letan zot pe donn temwannyaz oubyen levidans an en lensidan. Sa seminar 3 zour in konmanse bomaten e i pe finanse par Wo Komiser Britanik. Parmi bann envite dan sa seminar, i Ziz Roger Coventry ki sorti Grann Bretanny. To stop hostile cross-examination of a complainant. Parmi bann pwen ki pe diskite dan sa seminar, i meyer fason pour lapolis kestyonn zanfan letan zot bann viktim, e fason pour tret bann zanfan temwen oubyen menm bann dimoun vilnerab, tel ki bann viktim labi seksyel. I am happy to note, however, that the judiciary has put in place mechanism that has considerably improved the treatment of child witness through the video link. The training of all stakeholders involved with child witnesses is another step in the right direction to ensure that children do not feel intimidated in any way when they have to be interviewed by the police or the court. Sistenm zidisyer in rekonnet serten defi an se ki konsern proteksyon bann zanfan, sirtou ki temwen, an vi ki prosedir temwannyaz apre en lensidan i enn ki tromatizan. The corridors of courthouses were designed to intimidate the public with a reminder of the strength and power of the justice system. The waiting spaces are sterile, cold, and bare. Families huddle around waiting for their cases to be called. All witnesses, but particularly children, victims of sexual and serious crimes, and persons with mental and physical disabilities find these places unyielding, unfamiliar, and uninviting. Enn bann envite pour partaz son lekspertiz dan domenn proteksyon temwen i Ziz Roger Coventry, sorti Grann Bretanny. It's wrong to approach on the basis of what's the law, how will the law approach this kind of case. You do it the other way round. You say, "Here I have a child witness, here I have a vulnerable witness. What are the needs of this witness? The needs of this, this and this. Where's the law to support that?" Utilise as much of the law to support that need and get about changing it if other things are needed. Fodre note ki bann zanfan ki temwen konmela i annan swa servi sistenm video ki fer ki zot pa bezwen aparet an kour. Par kont, menm si zot annan sa swa, zot bezwen touzour pas atraver bann prosedir tel ki ganny kestyonnen par lapolis oubyen en travayer sosyal ki souvan enkonfortab. Alafen sa seminar 3 zour, bann partisipan i ekspekte donn bann sizesyon pour etabli en plan proteksyon pour bann temwen vilnerab e zanfan. Dan sesyon Lasanble Nasyonal demen pou annan trwa prozedlwa, Control and Protection of Dogs Bill, Seychelles Intelligence Services Bill and Elections Amendment Bill. Lo progranm i osi annan de mosyon. Enn par Onorab Charles De Commarmond ki pe demann Lasanble pour aprouv en sonm siplemanter ki ariv anviron 87 milyon 339 mil roupi. En lot mosyon par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ki demann Lasanble pour retir S.I. 73 konsernan regilasyon rasanbleman piblik ki ti dan Gazet le 19 mwan pase. Zer salte dan en fason ki soutenab pour protez lanvironnman e amelyor kalite lavi isi Sesel i lobzektif prensipal nouvo polisi lo salte pour lannen 2018 a 2023. Sa polisi ti ganny laprouvasyon Konsey Minis semenn pase e i pe met lanfaz lo partenarya avek sekter prive pour ede zer sa problenm. Nouvo polisi nasyonal lo salte pour sa prosen 5 an i baze lo prensip ki salte i en resours e devret ganny zere dan en fason ki soutenab pour kapab protez lanvironnman e amelyor kalite lavi. Sa polisi i gid gouvernman lo bann aksyon ki devret pran vizavi zesyon salte dan pei. Sa enkli tou kategori salte, pa zis bann ki bann kontrakter i anmase dan bin, me osi bann ki toksik e osi prodwi elektrik ek elektronik ki'n vin en nouvo kategori. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Msye Alain de Commarmond, i dir bi prensipal sa polisi nasyonal se pour redwir lakantite salte ki pei i prodwir e rod lezot alternativ. Lotorite pe osi met lanfaz lo resiklaz. Zot anvi ki bann biznes ki fer vini bann komodite ki kontribye pour fer polisyon, letan zot ganny zete dan lanvironnman, i kontribye finansyelman pour ede zer sa bann salte ki kout ser. I kout gouvernman plis ki 200 milyon roupi par an pour zer salte dan pei. Nou'n met sa lapros importer responsibility. Se ki sa enportater, lo serten keksoz ki nou vwar ki en burden lo gouvernman, par egzanp bann hazardous waste, ki nou bezwen war en fason ki mannyer sa nou bezwen tire Sesel. E tousala i koute. Donk, eventually, se ki nou bezwen met an plas bann stratezi ki mannyer nou pou annan plis kontribisyon konsernan sa bann keksoz atraver private sector. Msye De Commarmond i osi dir ki anba sa nouvo polisi pou annan rekonpans pour motiv bann biznes dan sekter prive pour antre dan biznes zesyon salte. Par egzanp, la pour le moman i annan serten lenstriman pour bann biznes ki pare pour envestir ouswa anmenn serten keksoz ki pou annan benefis an relasyon avek waste management, zot ganny egzanpsyon VAT, par egzanp. Donk, anba nouvo polisi, se ki nou'n agree ki sa i en komansman, me nou pou bezwen vwar lezot fason ki mannyer nou kapab ankouraz sekter prive plis pour kapab antre dan waste management, ki pour le moman nou napa bokou resiklaz ki ganny fer isi menm. Nou napa sa biznes pour le moman. Nou annan bann biznes ki pe anmas keksoz e ganny eksporte. Anba nouvo polisi, gouvernman i osi anvi etabli sa ki apel bann sanitary landfill, kot bann salte i ganny trete byen pour pa polye lanvironnman. Apre plizyer lannen letid, gouvernman pe mazin prodwi lenerzi apartir salte an partenarya avek sekter prive. Tar sa mwan la, ou boner lannen prosenn, nou pou lans en expression of interest pour sekter prive, lokal, enternasyonal, ouswa jointly, pour zot soumet zot lentansyon, ouswa lentere, expression of interest, pour envestir dan en waste to energy plant ouswa facility isi Sesel. E nou deza annan lespas Providence, kot landfill, landrwa kot i annan le de landfill. E nou'n vwar sa konman en solisyon, nou napa swa. E bann pli gro pei, pli gro, 10 fwa, 50 fwa, 100 fwa pli gran ki Sesel, i stratezik zot pe servi pour minimiz kantite salte. E nou Sesel, pti pei ki nou ete, konstrent lespas, deza nou bann landfill ki nou annan, par egzanp Mahé, i deza lo bann later konble, nou napa lespas. En fason direk ki pou redwir kantite volim salte ki eventually nou bezwen landfill ouswa dispose of. Anmenmtan, i anmenn en lot benefis, i kontribye towards lenerzi. Departman Lanvironnman pou osi kontinyen avek son progranm ledikasyon anver piblik pour ankouraz zot pour separ zot salte pour kapab fer resiklaz. Byento, lazans responsab pour lanbelisman e zesyon salte pou fer sa konman en proze pilot dan bann housing estate. Nou vini kontinyen dan en pti moman avek diskisyon par bann syantis ki isi Sesel sorti dan 30 pei lo fason pour pli byen zer lespes serten pwason. Lo kote rezyonal, Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, Vis Prezidan Vincent Meriton, pou rankontre le de kandida eleksyon prezidansyel Madagaskar, osi byen ki kominote enternasyonal. E dan sports basketball, Sesel i annan gran sans fer en double dan tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki pou terminen demen. Anviron 80 syantis sorti dan plis ki 30 diferan pei i diskit fason pour pli byen zer bann lespes pwason ki ganny zere par Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC. Sa bann syantis in zwenn dan en rankont isi Sesel ki'n fer resaman kot lotel Eden Bleu. Ton zonn, ton obes, ton lisao ek espadron i form parti sa 14 lespes pwason ki Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, i zere. E pour diskit fason pour pli byen zer sa bann lespes, en gran nonm syantis sorti dan diferan parti lemonn in zwenn ansanm dan en rankont isi Sesel. Sa rankont i loportinite pour bann syantis met tou zot bann resers ansanm e swazir fason pli efektif pour kontrol e zer stok pwason dan delo Losean Endyen. We are basically, we are to give the management advice on the stock status and the situation of the populations of the Indian Ocean tuna species, and also as well as the accessory species for the tuna fleets. So what we are doing here is to compile all the data that the countries, members of IOTC, are providing, analyze them, and then say the Commission what is the stock status and the population status of the different species. Lannen pase, IOTC ti met en rediksyon 15% lo kota alokasyon ton zonn, apre ki zot ti dekouver ki lakantite sa kalite lespes ton pe diminyen. En an apre, IOTC i ankor pe rankontre difikilte avek serten pei pour enplimant sa kota. Nou'n vwar pour dir i annan en pe pei ki pe abide to it, ki pe redwir en pe, me nou osi ankor, i ankor still annan en pe ki pe ankor still pe ogmant zot lakantite ton zonn. Me pour sa, nou pe diskit la ki bann, nou pe fer bann rekomandasyon ki pou anmenn pli devan. Lo son kote, Msye Miria i dir ki se selman apre ki zot in anmas tou lenformasyon ki zot pou konnen si in annan en diferans dan stok ton zonn. Pandan sa rankont, zot in osi diskit lo bann lezot lespes ki ganny atrape letan bann bato ton pe lapes. Se pour sa rezon ki IOTC i annan en obzervater lo sa bann bato pour sirvey e kontrol kwa ki arive avek sa bann pwason. Nou abitye fer li toulezan, tou sa osi nou toultan met li dan nou manda, akoz nou war pour dir i annan en logmantasyon lakantite ki ganny atrape letan zot pe atrap bann lezot ton. So nou pe vwar ki kantite ki pe ganny atrape, e espesyalman vi ki nou annan bann proze obzervater lo bato, sa osi i ed nou osi pour nou vwar en pe ki mannyer sa bann lespes, kanmenm zot pa ganny atrape, me ki annan lenteraksyon avek lapes ton. Swivan sa rankont, bann syantis pe aprezan analiz sa bann lenformasyon ki zot in met ansanm pour vin avek bann desizyon lo ki mannyer pour zer bann stok ton. En board ki endik direksyon kot bann diferan ward oubyen servis ki annan kot Lopital Sesel i ekspekte ganny mete dan larantre lopital a lavenir. Sa i en proze ki pe antreprann par Lasosyasyon Pasyan Sesel. Se larzan ki zot in kolekte atraver en spektak apele Pageant of Hope ki pou servi pour sa proze. Sa Pageant of Hope i osi premye aktivite ki ganny organize pour komemor Lazournen Solidarite avek Pasyan isi, depi ki Lasosyasyon pour Pasyan Sesel ti formen 3 an pase. Dan moman ou santi dezespere, mazin son non, ou a reganny lespwar. Medikaman e swen lasante an sekirite pour tou dimoun, i tenm ki Lalyans Enternasyonal pour bann Lasosyasyon Pasyan, AYAPO, ki Sesel i en manm, in swazir pour komemor Lazournen Solidarite avek Pasyan sa lannen. Aktivite prensipal pour sa lazournen ti en spektak peyant apele Pageant of Hope, ki ti fer dan lasal Sant Diagnostik kot Lopital Sesel. Sa spektak ti al pandan anviron 2 zerdtan, avek bann performans ki ti fer prensipalman par lakoral ek lezot group e talan sorti dan Minister Lasante, osi byen ki serten artis renonmen parey Sandra e lezot envite. Dan lapratik, solider avek pasyan i vedir konpran zot, kominik avek zot, siport zot, koz pour zot, met nou dan zot soulye e fer ki nou organiz servis lasante an tenan kont tou bezwen endividyel e kolektif. Pour sa sekirite egziste, i en kestyon met bokou lanfaz lo drwa pasyan, me osi responsabilite ki sa pasyan i bezwen annan e pran pour fer son pti bout dan son swen. Lasosyasyon Pasyan i krwar fermeman ki drwa e responsabilite i mars ansanm. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, ti osi annan en mesaz pour sa lokazyon, kot i ti osi met lanfaz lo tenm sa lazournen. Nou remersye zot pour kler lalimyer lo sa nesesite pour nou met pasyan premye, e osi dan konsiderasyon letan nou planifye, e osi letan nou enplimante, e osi letan nou evalye bann servis lasante dan Sesel. Relevans sa tenm isi Sesel, i ki nou bezwen touzour fer sir ki bann latizann ki nou donn nou bann pasyan i bann latizann meyer kalite posib, e ki nou kontinyen aste medikaman kot bann vander e distribiter aprouve par Lorganizasyon Mondyal Lasante e lezot lorganizasyon kredib, e ki nou kontinyen teste tou sa bann medikaman ki nou aste dan nou prop la, menm pa pou ganny drwa enporte dan nou pei. i mon plezir pour mwan partaz avek zot ki nou annan lentansyon pour nou devlop en nouvo laboratwar ki teste medikaman, e enn ki ankor pli modern ki sa enn aktyel, e ki pou alor permet nou fer ankor plis travay dan sa laliny. Mon reasir tou pasyan Sesel ki nou kontinyen solider avek zot e ki nou pou kontinyen travay pour fer sir ki medikaman e ki swen lasante i donn zot sa sekirite neseser. Sa lazournen ti ganny inisye Kenya an 2011 par en lasosyasyon pasyan apele Fondasyon Maurice Moses. Apre sa, in propaz Uganda e dan lezot parti lemonn. I selebre okour premye semenn pandan mwan Desanm. Sesel ti ganny son lasosyasyon Solidarite avek Pasyan an 2015. Komite Egzekitif sa lasosyasyon i annan 13 manm ki regroup plizyer ners ek dokter, osi byen ki bann endividi sorti dan lezot sekter, enkli sekter prive. Chairman aktyel sa lasosyasyon e sekreter prensipal pour lasante, Dokter Bernard Valentin, e zot lofis i dan sekretarya Minister Lasante dan batiman Hermitage. Logo sa lasosyasyon i senboliz lalimyer dan fernwar e osi dyalog. I annan lezot lasosyasyon parey Cancer Concern, diabetic, whatever. Me nou, nou anglob tou pasyan. So, any issues ki en pasyan i pou annan kekfwa ki santi i bezwen en latansyon, kekfwa en konsern ki'n arive dan minister, oubyen si i santi i pa'n ganny sa servis ki i ti a voudre, anything ki i bezwen, nou sort of, nou sey nou fason pour nou cater for sa pasyan. Mon war li in sorti ase byen, mon war li en loportinite osi kekfwa pour met nou out there. Pa bokou dimoun ki konn nou, nou konn esey fer bann outreach, nou konn fer dimoun konn nou. Me mon war en loportinite ozordi, mon krwar pour dimoun konn plis lo nou. Nou annan nou Facebook page, nou annan nou website. Larzan ki'n kolekte atraver sa spektak pou servi pour met en board dan larantre lopital Sesel ki pou endik direksyon pour al kot bann diferan ward e servis ki ofer laba. Lapolis in raporte ki rezilta letopsi fer lo lekor Keisha Law, sa fiy 14 an ki ti ganny sertifye mor kot Sant Lasante Anse Boileau, in montre ki serten konplikasyon avek son leker ki'n koz son lanmor. Keisha ti tonbe Grand Anse Mahé dan zanmirant supermarket STC Vandredi pase. Letopsi lo Keisha ti fer ozordi bomaten. Ozordi fer 70 an depi ki i annan deklarasyon drwa imen. Tenm ki ganny swazir pour sa lazournen sa lannen i Debout pour drwa imen. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Biro Ombudsman in souliny lenportans pour defann non selman drwa sak endividi, me osi drwa lezot e an partikilye drwa bann ki pli vilnerab. In lans lapel pour ki tou dimoun i gard e prezerv zot bann drwa e pran mezir neseser pour promouvwar lazistis, lape e respe ki permet tou dimoun viv an armoni. Touzour dan son mesaz pour sa lazournen, Madanm Nicole Tirant Girardi i rapel popilasyon ki letan pe mark sa levennman sa lannen, i enportan reflesir lo distans ki pei in arive vizavi respe drwa imen. Pour ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.